Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. April thla ni 19, Thawhṭhan caan zarhthumnak i kan rel hngami a voikhatnak Baibal. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 14, 22 in 23 tiang. Khi tikah Peter cu lamkaltu 11 hna he khan a hung dir i aw thang ngaiin a thawh hna i, Ka phunhawi Judah mi hna le Jerusalem khua ah a ummi vialte hna, hiti in thil a hung ummi sullam hi zeidah a si tiah kaan chimhmi hna hi ṭha tein ngai tuah u. Israel mi hna, hi ka bia hi ngai tuah u. Nazareth khuami Jesuh cu Pathian nih rian a fialmi a si ti kha. Pathian nih amah thawngin a tuahmi khuaruahharnak te hna, hmelchunhnak te hna le thil lianngan hna nih khan an langhter ko. Hi ka chimmi hi nanmah hrimhrim nih nan hngalhmi an si. Zeicahtiah nanmah lak hrimhrim ah a rak tuahmi thil an si. Pathian nih Jesuh cu nan sin i pek awkah khan a rak ruah ciami le a rak khiah ciami a si bangin nannih nih amah cu nan thah. Misual mi hna kha amah cu vailamtahnak thing cungah thir in nan khenhter hna. Bawipa bia a si. Voihnihnak Baibal. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 17 in 21 tiang. Pathian sin i thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio ah duhdanh zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh ṭung ahcun hi vawleicung nan nun lioah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thil, dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi ni hmanung bik hna caan ah hin a hun langhter. Amah thawngin Pathian cu nan zumh i Pathian nih cun thihnak in a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumhnak le ruahchannak cu Pathian cungah aa bunhmi an si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan 24 a hme 33 in 35 tiang. Emmaus khua lei kalnak. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun an lak i pahnih hna cu Emmaus an timi khua lei ah an kal i thil umtuning kong vialte kha an i ruah. Emmaus cu Jerusalem in khan sarih tluk a si. Cuti i bia an i ruah lengmang i an i ceih lengmang lioah cun Jesuh hrimhrim nih khan a hei fuh hna i an sinah cun a kal ve. A hmuh cu an hmuh ko sihmanhsehlaw an hngal kho lo. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nan kalpah in zeidah pakhat le pakhat nan i ceih len ko, tiah a ti. Cun hmaichia ngaiin an dir. Cun pakhat pa, a min Kleopas a simi nih khan a hun thawh i, Tunaite i Jerusalem khua ah thil a cangmi hi Jerusalem khuachung i a ummi ah nangmah lawng hi maw a hngal lomi na si hnga, tiah a hal. Cun anih nih, Zei thil hen dah, tiah a ti. Nazareth khuami Jesuh cung i a tlungmi thil cu hen ta, tiah an leh. Hi pa cu profet a si i Pathian hmaiah mi vialte nih a chimmi le a tuahmi ah hmual ngeimi a si tiah an ruah. Kan tlangbawi upa pawl hna le a kan uktu bawi hna nih thah awkah an chanh i cun vailam ah khan an khenh chih. Kannih nih cun amah cu Israel mi hna a luattertu a si rua lai tiah kan rak i ruahchan. Cu pinah cun cu thil a umnak hi atu hi an i thumnak a si. Kanmah lak i a ummi nu a cheukhat nih kan khuaruah an kan harter. Zingka te ah thlan ah cun an va kal i asinain a ruak kha an hmu lo. An ra kir i vancungmi an i langh kha kan hmuh hna i cu hna nih cun a nung tiah an kan chimh an ti. Cun kanmah bu chungmi a cheukhat cu thlan ah cun an va kal i nu nih an chim ning te khan an va hmuh, sihmanhsehlaw amah cu an hmu lo, an ti. Cun Jesuh nih cun a thawh hna i, Nan va hrut thiam dah! Profet nih an chimmi zumh kha nan vaa harh hringhran dah! Messiah nih hi thil vialte kha a sunparnak chung i a luh hlanah a in awk a herh a si lo maw tiah a ti. Cun Jesuh nih Cathiang chungah Moses cauk hna thawk in profet hna ṭialmi cauk hna tiang amah kong aa ṭialmi vialte kha fiang tein a chimh hna. An kalnak ding khua cu an hei phan deng i cu tikah Jesuh nih cun hmailei i a kal rih lai bantuk khin aa umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i, "Kan sinah tlung ve ko. Zanlei a si cang i a muih zong a mui dengmang cang," an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung. Anmah sinah cabuai ah khan a ṭhu i changreu kha aa lak i thla a cam i changreu cu a beuh i a phawt hna. An mit kha a hung fim i aho a si kha an hun hngalh. Sihmanhsehlaw a lo ṭhan. Annih nih cun lampi i bia a kan ruah le Cathiang sullam a kan chimh ah khan kan chungah meikang bang a si lo mei kha tiah pakhat le pakhat cu an i ti. Hmakhatte ah an tho i Jerusalem ah an kir ṭhan. Zultu pahleikhat le a dang hna kha an rak i pum i Bawipa cu a tho taktak ko, Simon nih a hmuh tiah an rak i ceih len ko. Cun pahnih hawl hna nih khan lampi i thil a hung ummi vialte le Bawipa cu changreu a hun cheu tik i an hngalhnak kong kha an chimh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal kan relmi vialte hi lamkaltu ngan pahnih chung le Salm a ngan 16 cun Peter cakuat pakhatnak le Thawngṭhabia Luka a ngan 24 chung a si. Hin Baibal kan relnak Peter cakuat pakhatnak chung kha kan rel lai. Pathian sinin thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio in duhdan zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh tung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Santlai lo nan pupa nunphung in an luatertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thih rawktla lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nangmah caah hi ni hmanung bik hna can ah khin a hun langhter. Amah thawngin Pathian cu an zum i Pathian nih cun thihnak in a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumnak le ruahchannak cu Pathian cungah aa bunhmi a si. Hin zarhpini ah Khrih a tho ṭhan hung zarh hinnak chung tiang kan lut i kan van ṭha ngai Khrihfa pawl nih Jesuh Khrih cu thihnak tei tuk si ti hi nihin ah. Cucaah Baibal kan relmi a hmasa kan relmi hi kan zoh ahcu mithiang Peter nih Jesuh cu Messiah khamtu a si ti kha a phuang. Khamtu Khrih Jesuh kong kha a rak phuanmi a si. Cu voihnih ah kan relmi Baibal chungah hin Khrih Jesuh thisen nih a kan tlanh cang timi biatlang te zong kha kan hmuh. Hi thawngṭha chungah Luka chungah aa ṭialmi kan relnak chungah hi Emau khua lam ah cun Jesuh Khrih he bia an i ruah hnu ah khan anmah pahnih cu lungthlennak an ngei. Cucu kan lungthin ah kha me al in al si lo me an i ti. Cucaah a tho ṭhanmi Jesuh nih bia fian a chim hna i kan Bawipa a si ti kha an theih. Kan nunnak ah Jesuh thawhṭhannak thawngin nun thlennak kan ngeih a herh. Cucu nun thlen kha a herh. Cucaah lamkaltu hna kan timi the apostle, disciple mirang nan timi bantuk te hin kha anmah vialte Jesuh thoṭhan caan ah hi nun thlennak ngei cio usih. Pumpak ci kan nun ai thleng cio usih. Samarita nu tuanbia te kha kan zoh ahcu Messiah tiah Jesuh a si tiah kha Khrih ah bia an i ruah hnu ah kha mipi sin kha va kal le va phuan dih. Peter cu a nunnak a thlen i mah nun a thlennak cu ralchia in ralṭhanak kha a thlen. Cu ṭhaṭhawnnak kha a ngei. Cu the apostle lamkaltu hna vialte zong kha Jesuh Khrih thoṭhannak thawngin kha nun thlennak kha an hmu. An lung a ṭhawn, cun an ralchiatnak vialte kha an kaltak i cu muihnak chung kha an luat i thoṭhannak pi kha nun thlennak pi kha an ngeih. Thihnak in a tho ṭhan i Jesuh he kan i hmung paoh ahcun nun thlengnak cu Khrih nih a kan pek. Cucaah pumpak cio in nihin ah kan nunnak lungthlennak ngei u sih. Khrih a tho ṭhan tiin a sawsawh i a tho ṭhannak si lo i nun thlennak pumpak cio လူတိုင်းအားလုံးတဦးချင်းတဦးချင်းကမိမိဘဝကိုပြောင်းလဲရမယ်ခရစ်တော်သခင်ကဒီသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ဒီဖက်ထာဝရဒုက္ခချမ်းသာသူ့ရဲ့ဘဝပြောင်းလဲတယ်လို့သူကသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဘဝလည်းအမြဲတမ်းရှင်ပြန်ထမြောက်နေရမယ်အောင်မြင်ရမယ်ဘဝပြောင်းလဲနေရမယ်ခရစ်တော်သခင်ဒီကနေ့ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအကြောင်းကိုစဉ်းစားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာတကယ်အင်မတန်မှဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်ဂုဏ်ယူစရာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးရှိကြီးဟာကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာလေအဲ့ဒီလိုရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ခရစ်တော်သခင်ကိုယုံကြည်နိုင်ပြီးတော့ဘဝပြောင်းလဲတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခရစ်ယာန်ဘဝဖြစ်တယ် Curuangah nihin u le nau hna, zungzal in hmailei kan nunnak nun thlennak a thar in um i sin khawhnak kha zuam cio u sih. Sual in a bak vaimi le ruahchannak ngei lo hna ca lunglawmhnak thawngṭha bia a thang e. Misual na sual lo tiin van thluachuah a kan hrawmter thinak tei in a tho ṭhanmi Jesuh ruangah. Hallelujah ka Bawipa a nung thinak nih a tei lo zungzal in a nung lai ruahchannak nung in ka khan lei ah rethei hmanh ning law ka nunnak ngeitu Bawipa a nung. A caan pe tuah. Pathian cu vawlei minung vialte kha mirum a si ah sifak a si ah nikhat suimilam 24 chung lawng uknak nawl a pek. Airolh khawh a si lo, thlen khawh zong a si lo i phaisa in cawk khawh zong a si fawn lo. Thilri chawva kan ngeih lo tikah zuam i kawl khawh a si ko nain nikhat ah suimilam 24 nak tam uk khawh ding tu cu tuah khawh a si lo. A caan hi kan caah a biapi bik le manfak bik thil pakhat a si kan ti ahcun kan palh lem lai lo. Zeicahtiah kannih cu a caan i rikhiahmi tangah kan nun bantukin hi a caan timi caan karlak pakhat ah fakpi in cawlcangh buin kan nunnak kha kan donghter cio caah a si. Cucaah na caan suimilam 24 chungin midang kha caan peknak cu na nunnak i a sunglawi bik le a man a fak bikmi laksawng na pek a si bangin na dawtnak kha a ṭha bik in na langhternak zong a si ve. A dikmi dawtnak langhter ti tikah pakhat le pakhat cungah a caan peknak zong kha a biapimi a si. Dawtnak sullam sining hmuhsaknak hna kha biazai ca hna in phan i ṭial. Chim menmen in a za lo. A kaa a thlum i umtu ziaza a khami si awk a si lo. Dawtnak ka ngei tiin a caan pek khawh lo zong kha a si rih lo. Innchungkhar chamhbaunak um loin chiah, a dot sang ngai in chiah cinken piaknak dinfelnak, biazai ca hna he dawtnak chimpiak, bawmhchanhnak hna zong dawtnak hmuhsaknak ah a biapimi an si. Asinain airolh khawh a si lomi caan na peknak, na ngaihpiaknak tahchunh khawh lo na dawtnak he naih tein ralrin piaknak cu a dikmi dawtnak i a thlum-alnak a si. Kannih cu kanmah innchungkhar kha dawt, nulepa kha ka dawt, chungkhat cingla hawikom hna, kan pawngkam hna kha ka dawt tiah kan chim ṭheo. Nain kannih nih hi kan dawtmi hna caah a caan zeizat dah kan pek cang? Nikhat ah suimilam 24 chungin suimilam zeizat dah dawtmi hna caah a caan kan pek khawh? Awthlum tein biazai le ca hna lawngah kan ṭial lawng hi maw a si rih? Innchungkhar ka dawt kan ti i chungkhar he biazai le ca hna lawngah kan ṭial lawng hi maw a si rih? Innchungkhar ka dawt kan ti i chungkhar he rawl dumṭinak caan a pe kho lomi, rualchan le ka hawikom hna ka dawt kan ti ṭung i chikkhat te biaruahnak caan hmanh a pe kho lomi, Minung hna nih a dikmi dawtnak ka ngei an ti ahcun a si kho lai maw? Na dawtmi le nangmah aan dawtu hna cu a kaa lawngin kan dawt tiah a chimmi, tangka chaw le va nakin nangmah kha aan herh. Nangmah nih a caan na pek khawhmi aan herh ti kha naa cinken lai. Pathian cu Fapa ngeihchunte pek siang tiangin vawlei mi kha a dawt hna. Johan a ngan pathum a hme 16. Pathian cu vawlei mi kha ka dawt hna tiah biazai le ca in a ṭial lo. Awthlum tein a chim fawn lo. Vawlei mi caah a caan a rak pek. Pathian sunparnak kha a kaltak i vawlei mi he hmunkhat in a caan kha a rak dihter. Immanuel, kanmah he a ummi Pathian a rak si. Zeizong tuah kho Pathian a si nain cunglei hmun in uk in khamhnak tuah loin vawlei ah a rung ṭum i kanmah hna caah a caan a rak pek. Cucu thlaichunh khawh lo dawtnak, hmelchunh khawh lo dawtnak hmelchunhnak kha a langhtermi a si. Kannih cu Jesuh Khrih lungput le tuahning kha kan zulh a hau. Jesuh nih a caan a kan pek bantukin midang hna kha a caan kan pek ve awk a si. Nain chantiluan nih a kalpimi zong a um men lai. Mi tam deuh cu mah caah zaangdam deuhmi hmun lawngah kan i nuam rih. Caan hna kan liamter. Midang caah caan pek kan i harh ngai. A nuammi hmun in hun chuak i mah le dawtmi, a kan herhmi hna sinah a caan kan pek a hau. Baibal Thiang ah Mary cu a inn ah a rak lengmi Jesuh kha caan pek in a rak conglawmh. A caan pek in a rak ngaihpiak. Naih tein a rak um. Mah tuahsernak hna kha Jesuh nih a lawmh. Jesuh le a zultu hna ei awk rawlchuannak khaan ah timhtuahnak le rian ah aa tuaimi Martha nakin Mary i tuahsernak kha a thangṭhat deuh. I love you Jesus, I love you Lord tiin kan au cio. Pathian kha ka lungthin dihlak, ka thazaang dihlak le ka fimnak dihlak in kaan dawt tiah kan ti cio. Nain nikhat ah a caan zeizat dah Pathian kha kan pek khawh? Pathian kan dawt kan ti i zarhpini misa kai loin kan it men. Rian kan i tamter. Bawipa thisa ka dawt, ka upat kan ti i a hmai naih ding caan kan pe kho lo. Bawinu Mary ka dawt, ka upat, ka bochan kan ti i rosary cam ding a caan kan pe kho lo. A dikmi dawtnak langhternak ah dawtmi hna caah a caan pek a hau. Nang cu misa ngaih ding a caan na pe lo. Bawipa thisa upat awk a caan na pe lo. Caan na ngei lo. Rosary cam dingah caan na pek lo a si ahcun na dawtnak cu lenglei dawtnak i titermi dawtnak deu a si lai. Cucaah a dikmi dawtnak kha a caan peknak in kan langhter awk a si. Mithiang hna nun kha kan zoh ahcun annih cu an dawtmi Jesuh caah an caan an rak pek. Saint Mother Teresa of Calcutta kha kan zoh a si ahcun a dam lomi, a thi dengmangmi, a rawl a ṭammi, ti a halmi le inn lo ngei lo hna a zohkhenh ko hna nain a dawtmi Pathian kha a caan peknak in Pathian caah aa dawhmi thil hna kha a rak tuahpiak. A dam lomi hna le a thi dengmangmi hna kha a ralrinpiak hna. A caan peknak in a ngaihpiak hna, bia a ruah hna. Thinghmuimi kha dawtnak in a ṭawl a thianhpiak hna. A hme bikmi kha na zohkhenh ahcun keimah na ka zohkhenh a si tiah Jesuh nih a rak chim bangin innpa a hme bikmi minung misifak hna kha a caan peknak in thlaichunh khawh lo a dawtnak kha a rak hmuhsak hna. Kannih kan nun lamthluan zongah mithiang hna bantukin kan caan cio kha Pathian peknak in siseh, kan innpa kha peknak in siseh a dikmi dawtnak kha kan langhter awk a si. Kan nunnak kha man ngei tein hmannak cu dawtnak he ummi a si bantukin dawtnak kha a ṭha bik in langhternak zong midang kha kan caan kan pekmi a si. Cucaah kan dawtmi hna kha kan dawt hnanak kong biafang hna he ṭial loin kan caan peknak in tahchunh khawh lo kan dawt hnanak kha langhter cio hna u sih. Kan dawtmi Pathian kha kan caan kan peknak in kan dawtnak kha langhter cio hna u sih. Kan dawtmi innchungkhar rualchan cingla le mah le pawngkam kha a caan peknak in kan dawtnak kha langhter cio hna u sih. Alpha le Omega, a hramthawk le a donghnak zong ai thleng bal lo ka Bawipa cu. Moses le Joshua nak ngan Melkhizedek tlangbawi si ningin zaangfahnak ngeitu tlangbawi ka ngei. Hallelujah, ka Bawipa. tei lo, zungzal in a nung lai. Ruahchannak nung in ka khat, lei ah rethei hmanh ning law, ka nunnak ngeitu Bawipa a nung. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.